Ukwindawo siyakuyo bona nje. Ukwindawo siyakuyo. Inhlungu azaziwa. Ingaka azaziwa. Kuba sakosulu inyembezi. Kodwa sizungena mahala. Isekhona enemy. Usathana nyu ubutyebi esibubelelweyo. Usathana nyu izitrato zegolide esawunyathela kuzo. Igolide nobinga ku-first grade apha obezulwini izaba mu-third grade. Iyabe itired yokunyathela. Uthi Yesu, Lazarus, rise up. Lazarus, phuma. Kawungekho sidingo so-menshina ubavuka. Phuma. Ngoba ngobukho bakhe emngcwabeni bayavuka bonke abafileyo. Bafuneka uYesu abe specific. Angenzi chaos emangcwabeni. Abize onke uLazarus. Ngoba uba wethe olapha makavuke. Okuyavuka zonke izinto. Oh my God. Abe nengcaki kula community. Oh my God. Amen. Amen. Bafuneka aqonde straight. uLazarus. Amen. uYesu uzoqonda straight. Isimo sakho. My God. Ungazihlanganisi nomuntu. Amen. Jesus. You know your issues. Lazarus, phuma. Get out. Wavuka uLazarus. Kuthiwa uvuka ebotshwe izandla nenyama. From the head to the toe. Ngoba kwa-Israyeli umuntu ongcwatshiweyo on the third day bekunikezelwa kuthiwa ngeke aphinde avuke. Abotshwe in the sense that noba ungafika ntoni emvusayo angakwazi ukunyakaza. But uYesu wafika on the fourth day. Jesus. Wamvusa. Hallelujah. Uphinde uyabafundi bakhe uthi mkhululeni. Akukho area bandla ebaluleke njengaleyo yokukhulula. Jesus. Umuntu obuye kufeni. IBhayibheli lithi sasifile. Jesus. Sizo. Hallelujah. Amen. Kodwa uYesu ke wasihlala. Hallelujah. My God. Amandla omthimba. Jesus Christ. Le area idinga kumakholwa amadala umthandazo. Ukuze uThixo xa umkhulula umuntu kube khona izinto azirivilayo ezinzima ezibophelele lo muntu. Ngoba kuthiwa emehlweni akhe bakuyiqhiya iphindaphindiwe. So it means kasibaneda bangena ne-problems, bangena ne-cases of their families. Bafuna abantu who are patient. Oh my God. Bafuna abantu abane-spirit
ukwenziwa abafundi. Oh my God. Benziwa ngezwi, not ngenye into. Kuvela ii-graduates zalapha kwaThixo. Kubekho abantu with confidence, abantu abungqina uba utata usibanibani ndiyamrespektha, umama usibanibani ndiyamrespektha. She is my mentor. Hallelujah. Ndinjenje ndancedwa nguye. Uthixo endlwini yakhe udinginesi Glory to God. ezizomnceda abantu bakhe. Ona nje kukhona izinto xa sibakhulula ezishekayo. Uthixo uthetha noMoses kwileveli ephezulu eza kumkhupha to lead Israel. But kwaba khona announcement. Ethi Moses, khulula imbadada zakho. Hallelujah. Ngoba le ndawo ongena kuyo zii-premises zobungcwele bukaThixo. Glory to God. Zii-premises ze-presence kaThixo. Hey, Ukuze ureceive wamkele ezi zinto uThixo azawuzithulula kuwe. Khulula. Khulula ezi zakho. Jimolisha ezi zakho izinto. Unxibe zikaNkulunkulu. Glory to God. Jesus. Hallelujah. Jimolisha ezi zakho izinto. God. Igama lenkosi lakho. Sesiyathandaza abantu labo. And umsebenzi indawo yokukhulula. Mhlawumbe uspecialize ngokukhulula ezinyaweni. That is your area of specialization. Ukuba specialize ngokukhulula enhloko. Amen. Jesus. Wathatha ixesha. Uthathe unyaka. Uthe chu naye. Hallelujah. Amen. Ucommunicate noThixo up until he or she is completely delivered. Amen. Glory to God. Ukhuluwe, uncediwe, Amen. akayahamba, akayithetha, uthetha into okhululekileyo. Lotsho umuntu obotshwe sisito zalapha. Amen. Glory to God. That is our role as the church. That is our responsibility. Uba elona lowo. Ecela uthini. What is my role? Oh, Jesus. Abengena. Oh, Jesus. Amen. Amen. Every ointment endingayithambisa kumanxeba ubruised lo muntu, uhurt lo muntu, spiritually, mentally, uphuma kwi-kind broken, but on this can deal with that matter. And then you are Alpha and Omega.